So kita mula. If there is question please ask, boleh interrupt. Kita discuss match we will make this class as leisure as we can which is kalau ada soalan ke apa ke boleh tanya ya. Biasalah macam macam saya ajar kelas. Anis pun saya ajar calculus kan Anis. Afifah pun sama ajar calculus juga. Afifah dengan Anis sebelum ni kenal ke? Ah Hanis pernah nampak Afifah tapi So, sebelum ni bukan kawan Haan -ha, <laughs> so, dah lupa macam yelah. Sebab rasanya macam Afrika dia, dia masuk direct entry kan hari tu Maksudnya dia macam senior lah daripada Anis sebenarnya Kerja mana? Kerja dia junior? Hmm? Tak tahu kan Tapi kan uh, grad dia? Grad saya kan kita graduan 2021 kan Hari tu dia intern habis bulan 8, saya pun habis bulan 8 Oh, Afiqah diploma, sahabat. diploma ni kan? Diploma. Okay. Ani habis bulan 4 hari tu. Oh, oh Ani habis tu Afiqah, uh, uh Ani lah senior kan? Gitu. Uh. Ke? <laughs> tak tahu, tak <laughs> kalau dah ada entry ni dah tak tahu macam nak ukur. <laughs> betul, betul, betul. Tapi okey lah setakat ni uh, hari tu uh, dah, dah berapa subjek dah? Ni subjek kelima. Uh, untuk first semester. Okey eh. Uh, empat minggu, empat minggu macam ni. Tapi rasanya kalau untuk full time dia macam tak berat sangat. Kenapa? Sebab nanti bila dah habis yang full time punya tu mid term test lambat lagi kan? Betul tak? Oh. Uh, -uh. Okay. Tapi assignment Ha, assignment belum lah lagi nak bagi maksudnya habis nanti lab baru baru ada macam lab lab test dengan assignment macam tu. Okey. Sambil, sambil tu boleh buat lah Tapi kalau midterm tu nanti macam ada berapa minggu gap baru midterm sebab kita habiskan sama, sama dengan apa full apa part time punya student kan betul tak? Hmm. Maksudnya kita ada masa lagi lah macam tu. Okey. Hmm. Okay, tadi. Okay, saya so share. So kita masuk topik kita. Okay so this is the topic Kita punya Topic Sekejap ya hmm. Hmm. Introduction to Multivariate Data Analysis Okay uh, Sebenarnya uh, the, the calculation on this statistic tu Less than what you learn In the apa Master degree dulu Maksudnya dia more on Experimental, lepas tu nak guna teknik apa macam tu Dikini dulu macam banyak calculation kan Ini dia macam banyak on experimental macam tu Okay So, I will cover on introduction to multivariate data analysis I already put the slide In the Ulearn Ulearn tu ambil MTDS uh, nama Fauzia eh Okay, sama dengan Dr. Seck hari tu, betul tak? Ada okay, kan? Uh -huh. uh, okay. So tak tak takut confuse sebab ada nama saya, lepas tu ada nama Fauziah juga. So kita follow one je lah. Ada nama Fauziah tu je. Dekat Julen. Okay. For well, this chapter, okay this is not chapter one. Sekejap saya betulkan. Okay. As an introduction. Okay as an introduction so learning objective today we will learn about uh, how to we will uh, know about explain what multivariate analysis is and when its application is appropriate define and discuss the specific technique included in multivariate analysis then we determine which multivariate technique is appropriate for a specific research problem. Okay maksudnya kita akan belajar varieties of multivariate analysis. Lah. Varieties of analysis in multivariate then we uh, can determine which one is uh, suitable for this kind of Uh, problem lah ha, macam tu dia macam lebih kepada yang mana satu yang kita nak guna macam tu lah discuss the nature of measurement scale and their relationship to multivariate technique describe the conceptual and statistical issue inherent in multivariate analysis okay dia banyak kepada uh, explanation je macam tu and ada Sikit pasal error then we focus on this What is multivariate analysis? Ah, uh, what is the definition? What is it? Okay, it is all statistical method. Semua method. Maksudnya kan macam any any method. Contohnya kalau kita nak kena selesaikan ni, we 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 have to find the mean ke, the median ke, something macam tu. That simultaneously analyse multiple measurement on each individual or object under investigation. kadang-kadang uh, macam this this kind of uh, teknik dia guna mean, median, mode ke macam tu the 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 multiple measurement dia kat situ. Why use it? Okay, for measurement, for explanation and prediction and hypothesis testing. Okay, this is why we have to use multivariate analysis. We have to use it for measurement explanation and hypothesis testing. Okay. Dia banyak petang ni banyak macam explanation je macam tu. Nanti lepas tu kita baru masuk lab R eh. Okay, so here the basic concept of multivariate analysis. The basic thing that we have to know is first is the variable itself. What is it? Then measurement scale what is non-metric and metric and multivariate measurement and measurement error then the type of technique ah uh, teknik technique technique yang uh, ah uh, jenis-jenis teknik dia dalam multivariate analysis ni first is the variate Okay, then we go one by one lah from first is the variate. Kita pergi satu persatu. Saya record ni tau. Nanti saya letak dekat ah uh, dalam ULAN ni eh, kalau nak dengar. Sebab I know that there is challenge bila kita buat online learning ni kan kadang-kadang ada masa kita macam kita tak boleh fokus kan saya faham sangat tu Kelas saya diploma dengan degree pun saya record saya letak kat youtube jadi bila diorang Rasa nak think, tengok dengan sepenuh hati diorang akan buka balik lah macam tu so I, i will Do the same way i will put in The youtube for recorded version then you can see it again Okay first we have to uh no what is the variant okay the weight is linear combination of variable with empirically determine weight okay weight are determine the best achieve the objective of the specific multivariate technique okay this is the variant equation ha uh, ni variant equation and x ni x ni is independent variable Nah, uh, then each respondent has a varied value, okay uh, varied value is y prime ni we call it as a varied value okay, the value is linear combination, nampak tak ni the varied value ni semua power dia satu kan, macam kita belajar polynomial dulu kan, polynomial with x power of 1 is linear uh, so all the combination of this independent variable ni semua linear, maksudnya semua berdarjah satu Ah, uh, order dia one. Okay. Entire set of variable, it is dependent variable. The Y prime ni is dependent lah. Ah uh, macam tu, dependent variable. Okay, potential independent variable tu, independent variable tu macam kalau kita, when we have data, the independent which is income, education, family size this is the independent variable yang kita tak buat yang tak ber watch uh, dia tak bergantung kepada satu nilai ah ha, contohnya contohnya income satu keluarga education family size ha, macam tu Okay, then this is the type of data Okay, if we have data, so inside our data, we have non-metric or qualitative or we have metric quantitative. Tapi kalau macam data ni kan, kalau macam kita sebab saya on image kan, image punya orang, apa yang saya nak tengok kan kalau data ni kan, what what can we differentiate kalau in image, if we measure image tu, kita nak tahu ketepatan imej tu kalau kita tengok dia punya value value dia contohnya the accurate one is 0.987 okay we measure it by using okay we measure it by using number it is apa kualitatif ke kuantitatif kuantitatif ah ha. ha, betul kuantitatif lah macam tu kan it is about number kan macam tu kalau macam kalau satu image tu kita measure dia okey ini image yang cantik image yang uh, jelas apa semua kita tengok macam tu kan image tu kita tengok itself without we considering on the quantity kita tengok okey this is the sharp image that we have a uh, itu maksudnya itu ialah quality quality dia ha uh, it, itu kita panggil qualitative measurement a uh, kalau kita tengok image lah kalau kita tengok contoh image ha uh, Itulah perbezaannya kalau kuantitatif tu dia is something like uh, number right. Okay kita tengok kita kita measure it by using number. Kalau kualitatif is quality dia. Okay. Uh, so in kualitatif there is nominal scale, ordinal scale. Okay nanti kita tengok contoh apa itu nominal scale, apa itu ordinal scale. Then for the quantitative we have interval scale and ratio scale. Okay after this we will go deep ah uh, what is each, uh, uh, what is the meaning of each term Yeah, skill skill semua ni okay so kat sini just now kata non metric tu nominal and ordinal and metric is interval and ratio okay this is the the definition lah nominal tu apa nominal is size of number is not related to the amount ha okay non metric kan qualitative objective tadi tu kan is not related to the amount of the characteristic by using measure and ordinal is larger number indicate more or less or characteristic measure but not how much more or less. Dia macam it's not about non-metric ni it's not about quantity macam tu. Dia larger ke less ke macam tu. Kalau metric ni pula, it's contain ordinal properties In addition, there are equal difference between scale point and ratio is contained interval scale properties. In addition, there is a natural zero point. Okay, note here is the level of measurement is critical in determining the uh, appropriate multivariate technique to use. Okay, kalau baca macam ni, kalau saya, saya tak berapa nak nampak. So, kita tengok contoh eh. Ha, macam ni, contoh ni nampak eh. Okay, this is the type of measurement. Kalau nominal scale tu maksudnya kita nak use to label vari variable in different classification and does not imply a quantitative value or order. Contohnya kita nak bahagikan okay, yang ni ialah uh, peratus perempuan ke peratus lelaki ke macam tu kan. Ha, kita differentiate dia uh, label kan dia. Okay, lepas tu kalau ordinal scale pula ialah How satisfied? Ah, uh, selalu kan kita suruh scale from 1 to 5 kan? It is used to represent non-mathematical ideas such, such as a frequency, satisfaction. Uh, selalu kita jawab-jawab survey tu kan? Ah, uh, ini uh, kita sangat puas hati. Kita uh, kita rasa, apa, kurang memuaskan uh, something macam tu. Happiness, a degree of pain, okay. Uh, kalau kita ambil uh, macam hari tu, COVID punya ni kan, kalau kita ada ambil survey tu kan, if there is uh, effect after after vaccination Ah, uh, kalau kita ada pain yang macam mana macam mana sakit kepala yang teruk ke ataupun sederhana atau tidak ada sakit kepala ke macam tu that's about the ordinal scale macam tu kalau interval scale ni apa is define a numerical scale where the order of variable as well as the difference between this variable is known Okey rate from 1 to 7 your experience. Ha macam tu kita bagi value kan? Okey saya maksudnya kalau macam yang ni kalau kita selalu dalam kelas kan kita bagi dekat pensyarah punya uh, rate kita ratekan dia. Ha And how many hamburger can you eat a day? Ini untuk ratio scale. Kita bagi satu ke dua, dua ke tiga, empat ke lima. Yang ini kita selalu tengok dekat dalam kalau survey tu dia kata uh, household uh, punya income tu daripada berapa. Maksudnya contohnya, Uh, daripada RM100 ke RM2000 uh, Macam tu kita nak bahagikan macam kalau kita sekarang Kita boleh nampak yang macam mana orang rate B40, T20 uh, Macam tu kan kita rate kan uh, kita buat ratio scale kat, kat situ Okay kalau rasa macam tak cukup penerangan ni Saya ada letak example lagi kat sini Boleh klik link ni Okay then we go to the Sekejap saya share ah uh, kat sini. Okey, ah uh, nampak tak kat sini nominal, ordinal semua tu? Okey, dekat situ ah uh, level measurement in statistik. Okey, kat sinilah ada penerangan dia lagi. Ini ialah gambar tadi. And there is okey, what is first level measurement? Okey, contohnya ah uh, such as question like this ah uh, nominal scale. Kita duduk kat mana? Sub. Urban ke apa lepas uh, tu city ke atau town Dibagi satu dua tiga kita selalunya drop down macam tu kan Okay so this is another Explanation you can read it Okay so nominal scale example contohnya gender kan kita nak Classify whether we are male or female okay uh, So kat sini kalau macam ada survey on the Politik punya preference or we are place of resident. Okay, this is the example of nominal scale. Okay. And number two is ordinal scale. Kat situ boleh baca. Eh? Then ordinal scale example is very unsatisfied. Okay. Yang ni kan kalau selalu kita uh, selepas kursus dia dia tanya uh, bagaimana kita punya uh, apa feedback from this kursus uh, we are, we already use uh, we usually use this satisfied unsatisfied very satisfied then this uh, is from from the service punya apa survey then interval scale ni macam mana dia punya contoh a uh, kat sini example dia ialah Ah, uh, family income macam tu lah temperature in your city dia ada berapa ke berapa berapa ke berapa tu kan kalau ratio scale ialah ah, uh, example dia dekat sini contohnya kita punya daughter punya current height ni less than 5 feet ok dia dah letak ratio dah kat situ Then this is the summary. The four data measurement scale nominal, ordinal, interval and ratio ni are uh, quite often discussed in academic teaching. Below easy to remember chart might help you in your statistical test. Okay, so sekarang kalau kita selalunya buat sequence of variable dia boleh dia boleh bercampur eh. Maksudnya sequence of variable kita boleh gunakan ordinal, interval, and ratio. If you use mode kan kita boleh guna uh, untuk dia boleh ada dalam ke empat empat ni ah uh, scale ni uh, yang tadi tu. Okay, so then absolute zero we are using only on ratio je. Okay, ni boleh tengoklah satu-satu. Ini sebenarnya the measurement macam mana kita cari tu different between variable can be evaluate, addition. Okay, kita guna untuk nominal apa semua ni. Okay, ni ialah explanation saja. Okay, so kita back to our notes. Sekejap ya. tadi? Okay, we are here. Then sekarang ni kita nak belajar mengenai measurement error pula boleh teruskan lagi kan boleh doktor okay ah okay. Uh, okay so for the measurement error all variable have some error what are the source of error ah uh, then measurement error distort observe relationship and make multiple multi variate technique less powerful. Okay, then researcher are summated scale and use summated scale for which several variable are sum or average together to form a composite representation of a concept. Okay, then in this error in addressing measurement error researcher evaluate two important characteristic measurement. If you want to evaluate error there is involved validity and reliability. Okey ada dua benda ni yang kita kena tengok. What is validity? The degree to which a measure accurately accurately represent what is supposed to. And reliability the degree to which the observed variable measure to the true value and is thus error free. Okey apa perbezaan antara dua ni? Dia macam ni tau. Uh, dulu kalau kita belajar fizik kan kita ada tengok macam ada satu 呃。Uh Is it okay kalau kita saya saya mix mix ya eh? Uh, explanation ni kalau ah uh, okay. So kan kalau kalau kat buku fizik tu we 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 look at this contohnya kan macam kita anak panah kan kita memanah kan kita selalu kan ah uh, mula mula kita belajar hukum fizik how to measure error tu kan dia sama je konsep dia. Which is kalau error kita tu kan ah uh, maksudnya kalau kita punya keputusan dia dapat dekat sini dia dia dekat dengan keputusan kita yang ni kita kata yang ni ialah uh, macam accurate ke or bahasa Melayunya kita belajar fizik masa tu dia cakap persis ke apa lagi selain persis apa? Belajar tak fizik? Tepat. ah ha, Persis, tepat, tepat tu betul-betul yang dekat-dekat tu kan. Pasal uh -huh. kalau dia jauh sikit tu kan dia macam apa? Dia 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 dekat-dekat ah uh, tapi dia dia yang kita punya arrow tadi uh, maksudnya yang kita punya panah tu kita panah kat sini tapi kita punya kita punya the aim is dekat contohnya dekat sini okey saya lukis ah sebenarnya aim point dia dekat sini but our our result dia dapat jauh daripada ni yang ni kita panggil apa Ha, maksudnya ini ialah kita punya papan tu lah. Ah ha, dia dapat kat sini. Tapi kita punya tu kita mesti dapat yang tengah-tengah macam ni kan. Okey, yang tu kita panggil yang ni selalunya ini ialah kita panggil dia reliable sebab dia tak jauh tapi dia not valid. Ah ha, maksudnya macam dia jauh daripada valid ni is something yang dekat-dekat dengan apa yang kita kena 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 tuju. Okey, so maksudnya kadang-kadang kan kita dengar orang-orang bila buat eksperimen kita kata this this result is not valid. Ha, uh, kenapa not valid? Ha, uh, then or ada ada assumption is okay from your uh, from our experiment we get that this result is reliable but is more is uh, less ada uh, validity is less ah ha, contohnya ah ha, macam mana pula tu kita nak kita nak gambarkan keputusan tu okey yang tu yang kita nak bincangkan dekat sini dekat measurement error ni okey tak kita teruskan lagi eh ah ha, inilah maksud saya tu maksudnya kalau kita ada papan yang kita kena kita tak kena when we do uh, apa kita memanah kan macam tu okey this is what we call not reliable and not valid because it ah uh, bersepah dan dia tidak terkumpul dekat satu tempat dan dia jauh-jauh daripada the the point yang sepatutnya kita tuju ni this is where it it is not reliable and it is not valid then when we have this kind of solution dia rapat-rapat tapi dia jauh tapi dia as long as it is rapat-rapat dia ialah reliable maksudnya keputusan kita tu sepatutnya the accurate one is one Contohnya satu, tapi dengan menggunakan kita punya kita punya kaedah tu kita dapat 0.7, 0.79, 0.75, 0.6, 0.69 dia dapat rapat. kita tak kata is valid but is reliable sebab dia rapat-rapat kat situ. Bila keputusan akhirnya kat situ. Ha. Contohnya yang inilah it's reliable. Kita boleh cakap dalam statistical punya sentence-nya, our, our result is reliable to this kind of case. Ha, macam tu contoh. And this is where we we call it as valid because even though dia bersepa, but it's near to the point that we target target point ni, we call it as a valid punya keputusan. And If it is semua dekat satu tempat dia berkumpul and it is near to the point that we have the target point it is valid and reliable ha kat sini dia punya keyword is asalkan dia berkumpul rapat-rapat dia ialah reliable ha tapi kalau dia berkumpul rapat-rapat dia dekat dengan dekat dengan target point it is reliable and valid but jika dia berselap-selap tapi dia dekat dengan target point it is valid punya result Uh, macam tu. If you have one kind of result, maksudnya contohnya ada dibagi satu keputusan, kamu boleh, mungkin kamu boleh buat macam graph ke, then comment on the result that you get. Ah uh, contohnya kan? okay. Kalau dia suruh comment whether it is, you you have to put uh, put uh, word macam reliable ke valid tu mesti kena ada lah. That's the keyword dia kat situ. Okay, contoh explanation on valid ni. Okay, so, kat sini saya saya share tu ah saya share okey ni video ni kalau tak dengar cakap eh this is the the extra explanation from the video lah sebab kadang-kadang saya cakap tak dengar ni sangat December 2017 I was at uh, dengar kan suara so okay. Reliability refers to replicability. A test is reliable if it measures student achievement consistently, whether the student takes the test in the morning or afternoon of the same day or a day or two later. Another measure of reliability is internal consistency. Whereas students' performance on comparable items on a test should be similar. Finally, alternate form reliability ensures that two forms of the same test are very highly correlated. Values for reliability coefficients range from 0 to 1. A reliability of 0 means no reliability, and 1 means perfect reliability. Due to measurement error, perfect reliability never happens. Generally, if the reliability of a standardized test is greater than 0.8, then the test is said to have very good reliability. If it's below 0.5 reliability, it would not be considered a reliable test. Validity refers to the accuracy of an assessment, whether it's aligned to theoretical constructs, content, and scores on other measures or future measures. A test can be reliable. Meaning you get the same scores if you retake it, but not valid, meaning that the test doesn't measure what it's supposed to measure. Thus, it is important to ensure assessment validity and reliability. extra explanation on reliability and validity lah. Okay and if you want to find more uh, ada banyak lagi reliability and validity punya video explanation tu boleh star, cari dekat uh, YouTube lah. Okay this is uh, reliability versus validity the different in the research. Okay complete topic that useful in evaluating the quality of research okay while creating a research design it is important to understand the difference between these term okay the basic definition and the versus okay reliability when the research require and uh, under the some condition reliability tell the extent to which result are reproducible and validity the result of the validity depend on what they are supposed to measure ha uh, dia maksudnya apa sebenarnya target dia nak tahu dia dekat dengan tak target tu dia punya result tu lah you want to know that this is valid or not is depend on what they are supposed to measure. Ah, uh, macam tu. And second one is reliability is assessed by checking of consistency of result. Ah, uh, memang reliability ni kita tengok the the consistency. Consistency tu apa maksudnya? The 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 value between one to another result tu dia tak jauh. Okay. Then ah. Uh, consistency of result across contohnya dari segi masa masa dia tak jauh sangat then observers and part of the test itself okay but the validity is assessed by checking how well the result correspond with the established theory uh, ha, valid, valid ke tidak kita punya eksperimen ni contoh kita ada satu eksperimen yang benchmark kita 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 contohnya kita buat satu modification on one technique tapi teknik ni sebenarnya dah ada sebelum ni but we want to know whether our our technique our modification technique ni uh, valid or not we have to know the validity lah maksudnya jauh ke tidak dia dengan sebelum ni sebelum ni contohnya sebelum ni dapat 0.5 sepatutnya kita kena dapat dekat-dekat dengan tu even though jauh bawah sikit maksudnya sepatutnya 0.5 kita dapat 0.49 but we know that our our terjatuh sikit tapi kita tahu Okay this method still valid but it give the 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 lower value or maksudnya less value than the previous ah uh, dia tak jauh sangatlah daripada yang sebelum ni but kalau kita dapat 0 0.5 tu ialah sebelum ni kalau kita dapat 0.52 ke contohnya ah uh, it still valid ah uh, itu baguslah sebab we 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 get the the ah uh, we get the apa the result that overcome the previous punya teknik tapi kalau kita dapat result bawah sikit it still valid ah uh, dia still valid juga kita punya modification teknik tu tapi mungkin kita kena letak ah uh, mungkin ada parameter yang kita kena consider ke ha, macam tu Itulah harap faham eh. Okay, the result of the reliability might be reproducible but it does not mean that it will necessarily be correct. Ah, ha. Kalau untuk reliability ni tak semestinya kena betul. Sebab if, uh, dia punya konsistensi tu yang penting. Dia macam dekat-dekat. Ah, -dekat. ha. but bila dia jauh dengan sepatutnya the correct result pun is okay but it's still reliable reliable. Then for valid A valid measurement is always reliable hmm. Kenapa? Sebab dia dekat-dekat dengan target Bila kita kata dia valid, maksudnya dia dekat-dekat lah Okay, it's mean it, if the test result are accurate Then it is reproducible, maksudnya dia boleh Diproducekan lagi, it is reproducible Then, uh, lepas kita belajar reliability, validity kita dah belajar maksudnya kita kita tahu our result tu is it reliable or valid uh, or valid kita belajar pula statistical significant okey selalunya kan sebab kadang kita macam untuk kamu ni kamu baru first semester jadi bila kita first semester kita tak ada lagi projek tapi kalau macam sebelum ni kita nampak kalau kita ada buat analisis, analitik sikit, kan kita dah ada value. Value kita tu jauh tak daripada keputusan yang sebelumnya. Macam tu kita nampak dia, the significance tu ialah apa? Dekat sini statistical significance and power. Okay, apa itu bila kita cakap significance tu, it, it, uh, dia akan me, dia akan ada okay what is statistical significance and power ni dia akan ada type one error type one error ni or we call it as alpha type one error is alpha is the probability of rejecting the null hypothesis when it is true then type two error is or we call it as beta it is the probability of failing to reject the null hypothesis when it is false and Another one is power or oh, 1 minus beta is the probability of rejecting the null hypothesis when it is false. Okay. Dekat sini kan bila kita baca statistical punya statement macam ni kadang-kadang kita apalah kan yang rejecting null apa semua. Okay. Kita akan pergi contoh kita tengok eh. Apa yang dia kata? What is the null uh, apa? rejecting the null hypothesis ni apa? Okay, so kat sini kalau kita tengok yang ni ialah table dia. Fail to reject H null. Ni H null true and this is H null false. Or we call it as uh, H 0 null, uh, yang ni ialah hypothesis, alternative hypothesis and this is the true, the the real hypothesis. Okay. Uh, saya tahu kadang-kadang, uh, kamu, kamu okey ke ni? Faham ke? kalau saya saya macam kalau saya bayangkan kalau saya de, de layman punya person bila saya baca macam ni saya tak faham is it true ah uh, maybe kena ada contoh ah itu sebabnya kita akan apa contoh kita ambil analogi yang mudah eh kejap lagi kita tengok contoh tapi sebenarnya kalau ikutkan kamu belajar contoh eh kamu Uh, bila kita buat contoh eh kalau kamu dah biasa buat contoh kalau kita dah biasa buat projek yang melibatkan machine learning kita tahu okey kita buat classification kita tahu ini ialah perempuan tapi bila kita dapat result this is perempuan ah uh, itu ialah bila kita kita dah, dah tahu itu ialah perempuan itu ialah kita punya kita punya hypothesis maksudnya kita punya h null tu ini ialah perempuan dan kita dapat result pula ini ialah perempuan Okey, jadi kat situ dia ialah yang mana dekat sini. Ah, ha, Yang itulah. Maksudnya dia macam true positive, true negative, that's, that's all. Yang itulah yang kita nak bincangkan dekat sini. Tapi kadang, kadang student ni dia lebih faham true positive, true negative but when it's come to term-term yang macam ni, we, we, we susah sikit nak faham. So kat situ saya buat ah ha, macam ni lah. Saya buat satu lagi supaya kamu dah faham. Macam ni. Contohnya kalau kita tengok kalau statistical way-nya ini ialah uh, curve ni. Okay, this is null hypothesis and this is alternative hypothesis. Dekat mana type 1 error, type 2 error tu dekat gambar ni? Okay, bila this is our null hypothesis, type 1 error dia dekat sini. And what is type 2 error? Type 2 error ialah yang dekat sini, yang ber... Yang ber uh, inter intersection area yang dekat alternative and null hypothesis dekat ujung ni. Okay. This is any mean. Okay, kadang-kadang tak uh, tak boleh nampak lagi kan. But yang kalau kita belajar machine learning, okay machine learning dah ambil belum? Belum eh. Kan? kan rasanya? Sem depan eh. Sem ni. Dah ada ambil lah. Eh bukan. Dia ha, sama bulan. Oh sama bulan. Dia hari tu eh. Ah uh, Maksudnya sama bulan. Miss uh, dengan Jumaat ni. Oh, kami sengaja Jumaat ni. Nanti kan dekat machine learning tu, kamu nampak akan ada macam kalau kita dapat satu result, result on classification, kamu akan dapat true positive, true negative, ah macam tu. Tapi sebenarnya benda tu apa yang kamu nak faham ialah macam ni tau. Dia sebenarnya gambar ni dia dia ialah represent yang ni type tu aa, maksudnya dia terbalik kat sini. Okey maksudnya apa ni? Okey kalau dia contoh eh Uh, kita ada seorang perempuan. And kita kata dia contohnya dia kalau dekat sini, yang ini kita ada seorang perempuan dia datang mengandung and doktor tu dia examine okay you are you are pregnant and it, it is true positive kat situ true positive and when it is true positive dia dekat sini fail to reject uh, reject null hypothesis which is correct outcome true uh, this is true negative Okay. kat situ eh true negative dia kat sini correct conclusion ah uh, dia terbalik tau kat sini jangan confuse macam ni Nanti kejap lagi kita tengok video Okay apa yang kita kata true positive tu Bila dia datang contohnya dia mengandung And the doctor examine dia Okay you are pregnant Then it is true positive punya uh, Dia punya conclusion lah Tetapi bila perempuan tu memang tengah-tengah Dia datang perut dia besar dia mengandung But the doctor tu Dia examine you are not pregnant This is condition when we know It is false negative Ha kat situ bila kita kata false negative sepatutnya uh, result tu kita tahu dia predetect class dia tu Sepatutnya dia pregnant tapi bila dia buat examination tu dia kata you are not pregnant Yang keputusan macam tu kita kata itu ialah false negative Contohnya bila kita buat classification uh, kita tahu uh, ini ialah daun Tapi kalau daun macam ni tak apa kita kita tinggal dulu, kita ter terangkan kat sini dulu, uh, kalau kat sini contohnya uh, yang lelaki ni uh, lelaki ni dah terang-terang dia lelaki dan kita tahu lelaki tak boleh pregnant and the doctor is mean mean, uh, dia dikata you are pregnant, uh, when the doctor is mean it is pregnant, it is false positive and kalau dia datang, dia datang dia lelaki and the doctor said that you are not pregnant uh, kat sini is not pregnant semua kat sini not pregnant Okey, so it is correct conclusion lah true negative. Okey, sekarang kita tengok video yang rasanya lagi mudah kot daripada yang saya terangkan. Bisa eh? Ini ialah yang well technology allows the school to focus on what the IT systems deliver to learners. Okey, dengar tak suara daripada video tu? Ada dengar tak? Dengar Doktor the... Okay, so kita tengok ini, eh? Saya is the the test. Minus beta is called the power of the test. In this lesson, we will learn about the errors that can be made in hypothesis testing. In general, we can have two types of errors type 1 error and type 2 error. Sounds a bit boring, but this will be a fun lecture, I promise. First, we will define the problems and then we will see some interesting examples. Type 1 error is when you reject a true null hypothesis and is the more serious error. It is also called a false positive. The probability of making this error is alpha, the level of significance. Since you, the researcher, choose the alpha, the responsibility for making this error lies solely on you. Type 2 error is when you accept a false null hypothesis. The probability of making this error is denoted by beta. Beta depends mainly on sample size and population variance. So, if your topic is difficult to test due to hard sampling or has high variability, it is more likely to make this type of error. As you can imagine, if the dataset is hard to test, it is not your fault. So, type 2 error is considered a smaller problem we should also mention that the probability of rejecting a false null hypothesis is equal to 1 minus beta this is the researcher's goal to reject a false null hypothesis therefore 1 minus beta is called the power of the test generally researchers increase the power of a test by increasing the sample size this is a common table statisticians use to summarize the types of errors now Let's see an example that I heard from my professor back when I was studying statistics in university. You are in love with this girl from the other class, but are unsure if she likes you. There are two errors you can make. First, if she likes you back and you don't invite her out, you are making the type 1 error. The null hypothesis in this situation is she likes you back. It turns out that she really did like you back. Unfortunately, you did not invite her out. Because after testing the situation, you wrongly thought the null hypothesis was false. In other words, you rejected a true null hypothesis and lost your chance. It is a very serious problem because you could have been made for each other, but you didn't even try. Now, imagine another situation. She doesn't like you back, but you go and invite her out. The null hypothesis is still. She likes you back, but this time it is. Nampak tak kat situ? Null hypothesis ni sama je. She like you back. Kat sini tadi tu pun sama juga. Ah, uh, dia Dekat sini. H null dia. H null mesti sama je. Uh, mana tadi? Okay. Uh, uh the truth is uh, she like you back. Lepas tu yang the truth ni mungkin berbeza. Okay. H null dia sama. Okay. Well, imagine another situation. She doesn't like you back, but you go and invite her out. The null hypothesis is still. She likes you back, but this time it is false. In reality, she doesn't really like you back, that is. However, after testing, you accept the null hypothesis and wrongly go and invite her out. She tells you that she has a boyfriend that is much older, smarter, and better at statistics than you and turns her back. You made a type 2 error. Accepted a false null hypothesis. However, it is no big deal as you go back to your normal life without her and soon forget about this awkward situation. Type 2 error ni ialah, uh, uh, dia punya hasional ialah like you back. Tapi the reality is she doesn't like you back. Tapi dia punya tindakan ni salah. Ha, dia ajak orang tu keluar. Yang tadi tu tindakan dia salah ialah dia tak ajak orang tu keluar. This is the type 1 error. Yang ni ialah type 2 error. This is the... the I thought this ialah. is testing. It's usually like that. You don't really want to make any of the two errors but it happens sometimes. Mm. You should be aware that statistics is very useful but not perfect. Mm. Alright. That's all from our love. Kalau macam penerangan macam ni nampak macam lagi faham kan betul tak? Dekat mana yang dia keputusan dia bagus dan dekat mana yang dia uh, dia wrong, wrong dekat sini, wrong, invited her which is type 2 error. And he miss a chance which is type 1 error. Okay slash life slash statistics lesson. Thanks for watching. For more videos like this one, Okay. Harap macam lagi. Faham eh? Tak, nanti kita, saya sebenarnya kalau kadang-kadang kita dalam first class kita tak berapa nampak tapi kejap lagi saya akan uh, tunjuk ada satu di further explanation and exercise dekat situ kamu mungkin lagi faham Okay, dekat situ kamu boleh tengok and ada quiz lagi dalam tu untuk lagi faham what is type 1 error, type 2 error dekat situ tapi for the extra punya exercise mungkin boleh carilah daripada akademi maksudnya kita tengok daripada online punya Uh, sources or Go for the e-book ke macam tu Boleh juga, okay Then, we go for Dekat situ kan kita ada power just now What is power? Okay, power is determined By three factor kat sini First is effect size Then alpha Then sample size Okay, effect size ni apa? The actual magnitude of the effect Of interest, for example is The difference between mean or the correlation between variable and the alpha is the set a smaller level power decrease typically alpha is equal to 0.05 Okay. And a set a smaller level. Okay. Then sample size apa? A sample increase power increase which very last sample size even very small effect can be statistically significant raising the issue a uh, practical Significant versus statistical Significant Okay kat sini kita tengok The comparison between Two mean variation by sample size Significant level and Effect size kita nampak kat situ Kat sini kan effect size Dia ada kat sini Contohnya kat sini bila sampel tu dia 20 dia punya value tu 0.095 dia punya effect size uh, when we are using 0.05 punya alpha and this is when we are using yang lagi smaller Okay nampak tak guys so, bila alpha kita lagi kecil kita punya effect size dekat sini dia lagi kecil berbanding dengan yang sebelah ni and if we increase our sample size We can see that in the both side dia makin meningkat ah uh, so sample size ni pentinglah so lagi bag lagi besar dia lagi baguslah macam tu Okay. so sekarang dekat sini this is the impact of sample size on power maksudnya kat sini, uh, power 80, uh, dekat sini suggested power dia ialah 80 0.8 dekat sini suggested power dia By using alpha 0.1 Okay kat sini is sample size Group nampak tak semakin besar Sample size group dia semakin uh, Meningkat Dia punya power ha, kat situ So kat situ Sekejap ha. Dekat sini The explanation on the Sample uh, power just now Test the apa type 1 Type 2 error tu kita akan nampak Dekat sini lah saya suka Kalau saya macam kelas kalkuler saya ke ke saya suka tengok yang Khan Academy Ni kita tengok dia punya Extra explanation Kita jangan bergantung dekat Nota-nota percarangan lagi Kalau kita buat master level lagi kita Kita kena ada Ambil extra punya knowledge Kadang-kadang soalan dia is uh, yuk, Maksudnya keluar daripada apa yang ada dalam nota kan macam tu Okay so sekarang kat sini kita nak faham Tapi even though soalannya luar daripada nota But if the fundamental tu kita dah tahu What is type 1 error, what is type 2 error What the uh, impact of ah uh, maksudnya sample size and power Macam ni impact dia kalau kita meningkat uh, size dekat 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 apa sample size tu so adakah power makin meningkat ke menurun ke but the fundamental is Uh, we, we, already know uh, bagi apa, apa pun soalan pun kita boleh faham insyaAllah. Okay kat sini saya ada letak dekat bawah tu dekat nota tadi tu dia punya link. Okay kat sini ada explanation on type 1, type 2 error so and we have another example macam mana kita nak identify type 1, type 2 error yang ni saya tak saya saya tak uh, mainkan ya yeah. tapi kita boleh tengok kat situ contohnya dia ada soalan and we have a solution uh, sepatutnya error yang mana uh, kalau dia kata dia ialah contohnya kat sini kan contohnya dia ada dia dia bincangkan beberapa soalan dekat situ kejap ya okey Then ini example tadi tu apa introduction to type 1 and type 2 error and we go for the example identifying uh, type 1 and type 2 error kat sini dia bincangkan beberapa soalan ah uh, contohnya kat sini. Okay kat sini kan contohnya uh, a last university is curiosity if they should uh, build Okay, Ini ialah kita punya problem and we know that hnal tu berapa h alternatif dia berapa and which condition yang commit to type one error nanti dia ada explanation dekat situ kamu boleh go through nota ni ha, saya ada bagi link dekat dekat uh, slide tu and this is the practice ha kita boleh jawab quiz lagi it, it, Uh, memang saya advise kamu uh, boleh boleh log in maksudnya boleh register dekat Khan Academy ni lah. So kita buat exercise je. So kat situ what will be consequence of tech type 1 error in this contact yang mana satu. So try to answer, choose one answer. And you, we have already, we also have hint here. Then Kat sini is power in significant test. What is power? Ha, saya rasa dekat nota punya explanation on power tadi macam tak cukup. So you can see from here what is the power for significant test and this is the example for the power in significant test and there is practice. Okay, after that we have the consequence of error and significant. Ha, kat situ. Okay free je doktor. Ha, dia boleh boleh masuk. Jadinya kalau kamu tengok ni match dengan statistik mungkin ada yang ha, subjek lain yang kamu ni kalau kelas saya diploma, kelas a ha, linear algebra ke discrete math ke memang saya cari yang macam yang macam ni memang free je. Dia boleh kita sign up je. Ha, boleh. Okay, boleh topik mana ha saya rasa mungkin akan ada macam kalau kita contoh eh uh, selalu kalau saya saya kan kalau kita nak ada aktiviti kat kelas kan saya letak tepek je dekat Yulen tu uh, kita bila kita tap tap one and tap two error online quiz contohnya eh online quiz kita nak lagi faham kan ada banyak sebenarnya Ha uh, kat sini quiz kat cliff note ni ha kat situ kita boleh jawab. Yang ni lagi boleh jawab. Terus je jawab. Type 1, type 2 contoh eh. Saya jawab je. Ah, ha, Kat situ. Nanti kan nanti last kali. Nanti kan akan ada contoh eh. Saya main jawab je. Ya online online quiz ni banyak. So that kita boleh buat exercise even though our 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 test bukanlah online punya MCQ kan tidak tapi kita pemahaman tu kita boleh nampak kita boleh lagi faham contohnya eh saya dah habis jawab and we know that ah ha, kita ada berapa banyak soalan salah ni okey sepatutnya ah ha, jawapannya apa ha kat sini dia dah bagi tahu dah sepatutnya jawapannya apa ah ha, saya tak pasti yang rasanya merah ni salah hijau ni sepatutnya betul ha macam tu jadi kita boleh check That's the exercise sebab bila kita buat master ni, dia dah tak ada tutorial-tutorial semua tak ada kan? Betul tak? So that kita kena kita kena kreatif cari soalan-soalan yang macam possible soalan. Possible soalan ni dapat kat mana kat internet lah saya rasa the possible one. Betul tak? That's one way lah how to get the tutorial punya soalan untuk that particular topic tu cari yang online online quiz cari online uh, question and answer uh, mesti ada kalau saya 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 uh, contoh eh sekarang kan saya tak pasti kamu saya macam mana tapi kalau sekarang punya punya style ni macam contohnya type 1 and type 2 error uh, kita nak problem and answer contohnya ha huh practice problem pdf ah ha, macam tu. Ni ah ni kan akademi tadi kan. Uh, kalau kita pergi step online ni pun ada juga. Ah ha, kat sini example dia apa? Pastu kat sini type 2 error type 1 error dia apa? Okey. Tak pun kalau yang tadi tu kan saya selalu pergi kalau saya suruh student buat-buat. Ni -buat. kan okay. practice tak pun question and answer. Saya memang example ke Haa, ah, tak dapat sini Kan tadi Haa, ah. ah, kuisis pun ada juga Study.com ni macam mana pun sama dia macam please please kat situ. Tapi semua ni memang boleh boleh je kalau kamu nak sign up, kamu boleh sign up. Kalau kena sign up lah. Kalau kan academy tadi tu memang bagus sign up lah kat situ. Okey. Sebab saya rasa kalau statistik ni dia kena ada extra extra effort macam tu. Sebab kalau kita nak pergi library takkan kita nak pinjam semua buku betul tak? So kita kena ambil yang buku-buku, buku-buku tu semua pun saya nampak uh, banyak yang ibu-ibu e, e statistik kamu boleh cari by topic pun. Ha, macam tu. Okay, so we are here now. Ha. So this is the further explanation tadi pakai Khan Academy tu. Asalnya kamu boleh tengok the significant between the power type 1 and type 2 punya um, error. Okay and This is the rule of thumb statistical power analysis. Okay, researchers should always design the study to achieve power level of 0 0.8 at the desired significant level and most stringent significant level example 0 0.01 instead of 0 0.05 require large sample to achieve the desired power level. kadang-kadang kan bila kita macam kalau saya saya buat keputusan kalau dah ada keputusan dalam uh, apa kita punya result tu Nanti kan uh, kita boleh cari Menggunakan p-value P-value tu tu kita nak tahu How significant is our result Compared to previous punya study uh, Contohnya kita dapat result kita Semua ialah 0. Uh, 0.028 Contohnya kita dapat p-value So kita boleh kata that Our result is significant Because it is less than 0.05 Haa kat situ Significant level ni we decide macam tadi macam tadi kan kita boleh dapat type type one error bila kita decide tu significant level tu kita decide tinggi sangat ah macam tu macam tadi video tu kamu nampak tak we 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 salah tapi the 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 usually people decide 0.05 lah selalunya significant level tu didapat less than 0.05 then it the result is significant enough Okay, so conversely, power can be increased by choosing a less strengthened alpha level, for example, 0.1 instead of 0.05. Smaller effect size always require larger sample size to achieve the desired power and any increase in power is most likely achieved by increased sample size. Sample size macam tu. Bila Uh, bila kita buat eksperimen kadang-kadang kita dapat result yang macam tak signifikan je tapi ada orang kan dia macam it's not stop stop there because he know that if he ambil lagi sample sample size ambil lagi uh, apa data dan bila kita tahu sample size kita tinggi kita akan dapat Uh, significant result uh, macam tu jadi kita kena tambahlah kita punya data set tu Maybe because of our data set is not uh, Suitable Terlalu sedikit contohnya so we have to increase sample size jadi kita nak tahulah kat situ We are uh, Contohnya kan kita tadi ada dekat-dekat contohnya dekat type 2 error kita dekat type 2 error maksudnya kita on variance and and apa sample size tu kena big. So kita tahu kita dekat mana, error-nya dekat mana and the suppose we have to increase the sample size, we increase the sample size. Ha macam tu. Okay this is uh, Consideration now. Apa yang kita perlu buat Contohnya of sample size Power and goal of Acceptable probability of error Okay so, Kalau nota yang pakai Buku yang saya rujuk ni Dia macam Kat mana kita nak decide dia, Yang ni dia macam flowchart tau Mula-mula uh, Kalau kita dapat Is the outcome Statistically significant different Contohnya Kita punya p value Kita dah setkan alpha Contohnya alpha kita setkan 0.05 Okay so kita tengok p value yang kita dapat tu adakah dia less than 0.05 bila dia less than 0.05 kita stop dekat situ because why sample size and power is adequate to detect the different because study did detect a different okey sebab kita dah boleh dapat significant punya value tapi bila kita punya p value tu is greater than alpha yang kita kita decide so we have to put uh, we have to consider another thing which is Ah, uh, we are now in type 2 error. Yang mana satu? Because of number of sample size tu uh, terlalu kecil ke atau macam mana? Uh, kita tengok, kat mana masalah kita. Kalau contohnya kita dah kat sini power calculation give power uh, 80%, but sample size does not reach required n in each arm. Okay, dekat sini kita dah dapat, then kita stop dekat situ. Tapi kalau uh, setiap satu ni kita tak tak dipenuhi we have to do another step dekat situ. Uh, this is uh, daripada statistical teacher punya website ni dia dah dia dah konkludkan apa uh, apa sepatutnya researcher tu buat. Contoh eh dia dah bagi dia dah bagi kalau kita pergi dekat sini. Okay. Kalau kita tak tengok soalan ke apa ke, nota-nota uh, daripada internet ni pun lagi bagus saya tengok. Sebab kat situ dia dah letak macam flowchart ni, bila saya jumpa, rasa macam uh, berguna lah contohnya dekat sini kan dia terangkan lah hasional power tu apa semua significant level is alpha sample size and this is the four primary factor yang kita kena, kena uh, dia tambah satu lagi lah untuk affecting power then Uh, this is the the thing yang kita kena consider tadi tu and dekat situ dia bagi study A. Uh, kamu tengok kat sini when we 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 are in study A kamu baca. Dekat sini type ah uh, dekat situ dia berhenti. Dekat sini study A ni tadi saya dah baca dia dekat sini dia dekat yang ni itu sebab dia stop. Tapi yang study B ni dia dah dekat possibly uh, two, uh, type 2 error tapi dia we hit the upper left red stop. Uh, upper left red, red stop yang sini. Uh, yang kat sini. Dia punya keadaan tu dekat sini. So it stop. Nanti kau mau baca. Dekat mana study B tu kenapa dia dekat situ and why it it have to to consider kenapa sebab p value dia lagi tinggi daripada alpha. Contohnya kat sini kan. Uh, kalau kamu nanti kamu tengok eh. Okay contohnya kat sini. Uh, nampak tak kat sini macam kecil tapi kamu boleh pergi kat website ni lepas ni eh yang dekat sini tadi dia punya p value ialah 0.034 and the alpha is 0.05 itu sebab dia stop dia less than ah uh, p value dia less than alpha sebab kesitu situ dia stop dekat yang box yang pertama yang kat kedua ni dia punya p value 0.383 and alpha ialah 0.05 dia lebih besar dia daripada Uh, P value ni lagi besar daripada alpha Itu sebab dia dekat sini And when we consider The result here Dia bagi tahu Dekat sini Number of sample size or power calculation Can determine if P is greater than 0.05 And it is less Of power or true No difference, Okay, dia stop dekat sini Kenapa dia stop dekat sini uh, Kamu kena tengok lah dekat sini yang study B ni Kenapa Ha, kat situ dia stop dekat study B ni. So dia tak perlu teruskan proses. So dia dah dapat satu keputusan dia dekat situ. So sin adequate power risk that type 2 error. It is possibility drawing a conclusion as the effectiveness of stat master is not statistically possible. Okay ini ialah conclusion yang dia dapat Ah, ha, kat situ. So in order to get the conclusion tu dia dia consider ni lah chart ni. Okay, this is how we can conclude from one experiment. We want to relate between the sample size ke, maksudnya macam mana power tu significant punya, apa, significant level on alpha value, p value, macam mana kita nak kait-kaitkan. Okay, boleh baca dekat sini ya eh, nanti. Tapi dia punya tu inter related lah on one another. Okay, boleh. Hmm. Boleh tak? sebenarnya uh, topik ni dia, dia macam overview je kita nak uh, test yang macam mana kita nak dapat keputusan yang macam mana how we decide yang tu lah dia punya topik ni dia dia lebih kepada overview tapi overview pun nampak macam dah banyak kan betul tak ke saya rasa betul betul <tuh>. tak apa tak apa kita belajar ni ilmu tak apa InsyaAllah. Okay. Hmm. Sebab apa-apapun kita boleh bincang kan nanti kalau soalan lab ke soalan assignment tu kita boleh bincang. Okay. Macam biasalah macam kita buat degree kan we, we can uh, discuss each other but on midterm je yang tak tak tu midterm dengan final je. itu kita memang kena cari outsource lah maksudnya kita cari soalan-soalan luar macam mana dia jawab soalan yang macam ni case study yang macam ni macam mana dia jawab okey saya ada letak juga contoh-contoh macam mana dia dia uh, dia jawab untuk selesaikan case study tu apa yang perlu kita buat okey so in the type of multivariate technique tu dia ada beberapa type tau kat situ multivariate teknik tu dia ada dependence technique and yang kedua ialah interdependence technique okey dependence technique ni ialah a variable or set of variable is identified as the dependent variable to predict or explain by other variable known as independent variable berapa banyak variable ni okey dekat situ ada beberapa cara yang diselesaikan a uh, uh, dependence technique iaitu menggunakan multiple regression, multiple discriminant analysis, logistic regression, multivariate analysis, way of variance and covariance, manova and covariance and conjoint analysis canonical correlation and another one is structural equation modeling kita tak akan baca semua ni tapi ini ialah teknik-teknik yang ada yang kamu boleh consider okey contohnya macam kalau kita buat modeling kan kadang-kadang kita ada satu uh, kita ada macam kita dapat data bila kita dapat data data tu macam ni dia bentuk dia macam ni okay so kita nak modelkan kita punya data tu yang tadi tu yang macam tu yang one of the method dekat situ kita kan the from from the variable tu kita dapat data yang macam ni so kita tahu that we have to feed it in macam kita kena ada garis lurus kat tengah-tengah tu untuk model ni which is we are doing the linear regression yang tu linear regression lah kat situ nanti benda-benda ni semua kamu akan nampak bila kamu buat analysis contohnya kamu buat dalam Uh, kalau macam ada tourism analytic ke, when you are using it on, when you involve a data, then you have to feed it. ah, uh, whether you have to to use a multiple regression ke, or logistic regression. Yang tu. Okey, contohnya kalau macam ni, kita ada interdependence technique, contohnya involve the simultaneous analysis of all variable in the set without distinct distinction between dependent variable and independent variable. Okay, kat sini involve the simultaneous analysis of all variable in the set. Lepas tu, without distinction between dependent variable and independent variable. Yang ni kita guna cara apa? Principal component and common factor analysis, cluster analysis, multidimensional scaling and correspondent analysis. Ini ialah antara teknik-teknik yang boleh digunakan lah. maksudnya. Kat situ bila kita ada bila kita ada yang involve analysis all variable kat situ. Tak nampak lagi sebab kita tak ada dalam kita tak dapat lagi kita punya data dan kita tak dalam eksperimen. Mungkin kalau nanti bila kita dah involve dalam eksperimen tu kamu dah boleh tahu dah okey ini ialah teknik yang sepatutnya yang kita kena kaji. Okey. Then how to select a multivariate technique? okay first is you have to know what type of relationship is as mean whether it is dependent or dependence or relationship dia. Ha, kat situ lah kita kena tahu whether it is interdependence or dependence. Kalau dependence ini ialah teknik-teknik yang kita perlu gunakan and if it is interdependence ini ialah teknik-teknik yang perlu digunakan. Okey, lepas kamu so what type of relation tu kamu kena determine dependent relationshipnya how many variable are being predicted which is whether it is what is the measurement scale of the dependent variable measurement scale just now and what is the measurement scale of the predictor variable okay measurement scale of the dependent variable and measurement scale of the predictor variable apa tu measurement dia yang kita nak gunakan Okay, ini kita kata dependence relationship. How many variable are predicted? Okay, macam mana kita nak tahu how many variable is predicted? Kita yang uh, uji kaji tu kita yang buat. Then kalau kita contohnya, eh, how many variable are being predicted? Contohnya kita kita buat macam satu sistem contohnya untuk untuk tourism Melaka. Apa yang kita nak predict daripada yang kat situ? Kita nak predict ialah contohnya pulangan balik kat kerajaan maksudnya uh, in term of uh, pulangan apa balik kepada maksudnya macam mana kita nak kata kalau kita selalunya what is how many variable yang kita nak predict okey contohnya macam mana kalau macam tourism okey kalau contoh uh, kita dekat universiti kita kita nak on our analysis so kita ada graduate employability we want to predict ah uh, this cost ni how many cost yang akan hit nanti berapa tahun lagi akan datang so kita tahu senarai ah uh, cost tu ah uh, senarai cost tu is our predicted variable and another one is we want to predict is ah uh, berapa ramai graduan yang kita nak ambil ha macam tu yang tu kat dua-dua variable maksudnya kalau kamu yang involved dalam one experiment tu kom uh, maksudnya you, you as a uh, contohnya NC lah kat situ maksudnya kita dah tahu dah apa yang kita nak kita nak daripada kajian ni uh, benda tu kita dah tahu uh, even though the data we, we don't know but we already know that from this study we we already know the variable yang kita nak predict tu contohnya kalau kita buat kita ada data untuk Uh, apa pembalakan ke apa ke kita nak tahu how many uh, pokok yang kita nak kena tanam dalam masa lima tahun okay that's the variable that you want to know the predicted variable tu pokok yang kita nak tanam tu that's the predicted variable okay that this is the thing tu kita dah tahu okay so another one is interdependent relationship are you examining relationship between variable respondent or object maksudnya ini kita kita pun kita tahu, kita yang set kan kat situ Kita ni kita nak kaji relationship ke Contohnya kan macam tadi pelancong tu uh, Kalau kita buka uh, universiti dekat sini Contohnya adakah jumlah pelancong tu akan lagi meningkat uh, Macam tu the, the relationship between uh, educational dengan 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 uh, jumlah pelancong ke uh, Macam tu the, that's interdependent relationship uh, Macam tu respondent or object then two broad type of multivariate method which is dependent and interdependent which is we analyze dependent and independent variable at the same time and the second is interdependence analyze dependent and independent variable separately okay this is selecting the correct multivariate method kita nak select a uh, multivariate method ni kita kena tahu kalau dependence method whether it is one dependent variable ke atau several kalau dia interdependent method adakah dia metric or non metric punya variable kat situ kan kalau dia metric kena guna factor analysis and cluster analysis okey ini lagi lagi mendalam lah. maksudnya lepas kita tahu kita punya method tu apa kita boleh tahu kita kena guna apa atau dia boleh mix tau, dia boleh hybrid which is kita dia dua ni multiple relationship structural equation where so the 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 technique that we have to use is SEM or CFA kat situ SEM tadi yang kat situ lah kat sini uh, mana tadi SEM uh, SEM CFA tu component uh, factor analysis Okey. Okay, tapi nanti kalau macam kita adalah cak, uh, saya tak nampak lagi soalannya tapi soalan yang macam ni tak adalah perlu hafal dan lagi satu kalau ada soalan macam ni pun kita buat still keep, we can open our book, right? this is the online punya soalan jadi kita boleh nampak lah ideanya dekat situ dia dekat mana dia one dependent variable ke several dependent variable ke apa perlu kita buat metric or non metric metric or non metric tadi tu dia punya measurement dekat situ ialah yang mula-mula tadi tu dia punya value tu macam mana kita nak kita nak apa differentiate what is metric what is non metric and Okay, this is the explanation on each punya method tu. Multiple regression. What is multiple regression a single metric dependent variable is predicted by several metric independent variable okay ini ialah multiple regression ah uh, contohnya kat sini kita ada y and we ah predicted by several metric independent variable x1 and x2 ni is a several metric in independent variable and what is discriminant analysis discriminant analysis ni ialah single and non metric categorical and dependent variable is predicted predicted by several metric independent variable. Okay, for example, kita nak on gender male versus female culture USA versus outside outside USA purchase versus non purchase which is categorical lah kat sini okay and we know that categorical ni tadi data dia macam mana metric ke non metric ah ha, kat situ Okay, and logistic regression. What is logistic regression? A single non-metric dependent variable is predicted by several metric independent variable. Okay, this technique is similar to discriminant analysis, but relies on calculation more like regression. Okay, regression ni dia more like kalau kita ada data yang kita plotkan and we have to uh, solve it by using regression. And what is MANOVA? Inilah penerangan setiap-setiap teknik tu. Eh. Kalau kita nak tahu selanjutnya, boleh refer buku yang apa CAN tu. Saya tak pasti ada dekat Yulian ke tidak. Tapi nanti saya letak dekat saya punya week, -week yang ni saya letak. Nanti boleh baca on logistic regression tu apa a single non-metric ni this technique is similar to discriminant analysis but relies on calculation more like regression and this is manova several metric dependent variable are predicted by a set of non-metric categorical independent variable and what is canonical analysis it is several metric dependent variable are predicted by several metric independent variable and this is co joint analysis It's used to understand respondent huh. yeah Uh, untuk faham respondent preference for product and service. ah, ha, dia dah terang-terang dah. Kalau kita ada uh, survey on uh, respondent preference, we have to use co analysis. In doing this, it determine The important was attribute and level of attribute based on a smaller subset of combination of attribute and level. And what is co-join analysis? Yani co-join analysis tu. Contohnya, typical application soft drink, candy bar, cereal, beer. Okay, apartment building and condos. Kita nak tahu orang dekat macam kalau apartment building and condos ni, uh, kalau kita nak tahu dekat tanah tu kita ada tu orang prefer nak beli kalau dia dia bangunkan apa rumah teres ke rumah uh, kondo ke macam mana that's what we call a respondent preference ah ha. so kita kena buat conjoint analysis okay then what is structural equation modeling estimate multiple interrelated dependent relationship based on two component first is measurement model and second is structural model And this is the exploratory factor analysis, which is analyze the structure of interrelationship among large number of variable to determine a set of common underlying the di dimension. Okay, and this is cluster analysis, which is group object, respondent, product, firm, variable, so that each object is similar to other object in the cluster and different object in all the other cluster ini kita nak groupkan dia kan cluster analysis and cluster analysis ni contohnya kan uh, question dia ialah uh, kita nak groupkan dia I eat at fast food restaurant at least once a week ini kalau kita ada soalan kan kita nak tahu kawasan tu sepatutnya dibangunkan uh, kedai fast food ke tidak so kita nak tahu uh, apa keputusan uh, whether orang-orang dekat sini macam mana dia punya kumpulan-kumpulan mana yang banyak contohnya Uh, kumpulan yang banyak dekat situ lepas kita Groupkan contohnya yang kedua I prefer restaurant with the highest quality food uh, Maksudnya kita tahu orang-orang kat situ Dia lebih perlukan yang ini Sebab mungkin kat situ pendapatannya Lebih bagus ke uh, macam tu I prefer the third one is I prefer Restaurant that have quick service And the fourth one is I prefer to Eat at restaurant that have a nice Atmosphere. Maksudnya kat sini kita Setkan soalan to get this uh, Cluster So we we can conclude something whether we want to build a fast food yang macam mana dekat dekat situ contohnya ah, bukan fast food ke restoran yang macam mana we have we want to build dekat that area Ah, uh, we want to invest on what kind of restaurant ah contohnya kita boleh tengoklah that's the respondent punya from the cluster analysis tu kita tengok so identify group that maximize ratio of between group variance ah uh, divide by which Within group variant Plus divide by small So this is the Seven point agree or disagree scale Kita scale kan kat situ And This is the uh, Cluster analysis Example Which is to Know about Trust Commitment Cooperation Locus of control Job satisfaction And turnover Okay then ni kalau kita kata pola ekstrem ni kalau kita kita tak kita tak consider medium maksudnya kita kita bahagikan dia secara ekstrem kita dua je kita consider high and low je this is what we call pola ekstrem and multi dimensional scaling is identify unrecognized dimension that affect purchase behavior based on customer judgment of similarities or preference and transform this into distinct represent as Perceptual maps, okay. And this is the correspondent analysis. Use non-metric data and evaluate either linear or uh, non-linear relationship in an effort to develop a perceptual map representing the occasion between object, which is form or product, and a set of descriptive characteristic of the object. Ah, uh, okay. Ini yang kita nak. Uh, kita nak uh, non-metric atau evaluate yang linear and non-linear relationship daripada data yang ada. Okay. Then this is uh, yang tadi tu teknik-teknik yang ada tau. Ini ialah overview on all the teknik. Tapi dalam course ni nanti kita akan ambil beberapa lah teknik ni. Kita akan go more deep. Tapi untuk yang ni kita just overview je apa teknik-teknik yang ada. Tapi kita tak ajar semualah nanti after this. Kita akan go deep dekat mana-mana. Rasanya dekat PCA tu ada. Okay. Then this is guideline. Kalau kita nak kita nak buat multivariate analysis, ialah kita kena first is establish practical, practical significant as well as statistical significance. Kita kena establish yang tu. Then we know that sample size affect all result. And we already know your data. Data tu kita dah tahu dah macam mana kita punya data sebab kita nak uh, nak determine nanti teknik apa yang kita nak guna. Okay then strive for model parsimony then look at your error We want to know our error and after we know our error then we validate our result. This is the guideline for multivariate analysis. Then this is the stage. Uh, okay, a structured approach to multivariate build, model building. First stage one, define the research problem, objective, and multivariate technique to be used. Okay, kita dah tahu dah. Problemnya apa, objektifnya apa, Lepas kita nak guna teknik yang mana. Then number two is we develop the analysis plan. Then the stage three ialah kita evaluate the assumption underlying the multivariate technique. Ah, uh. then number four is estimate the multivariate model and assess overall model fit. Okay, then the step five is interpret the variant, and step six is validate the multivariate model. Sebenarnya stage-stage ni semua kita dalam research kita memang akan lalui stage-stage ni semua. Sebab kalau kita bila kita buat research, we have to know our research problem, objektif kita apa and teknik apa yang kita nak guna. Contohnya kalau macam kita, tahu kita kena guna machine learning teknik. Ha, macam tu kalau kita involve dalam machine learning kan, pun kita kena tahu what technique that we have to use. And kita tak boleh simply take the technique but we have to consider apa research kita, apa objektif kita kat situ. Kat situ kita kena tahu dekat problem objektif dengan data yang kita ada apa possible teknik yang kita perlu guna. Ha, kat situ kita kena mungkin ada beberapa teknik. Mungkin kita kita kena consider kita tak akan dapat satu teknik tapi kita boleh compare. Nanti dapat result on this particular teknik berapa resultnya. On this particular teknik kita nampak which one is more valid. Ah, ha, Kat situ akan ada jawapannya. Mana satu yang lagi valid. Ah, ha, Yang lebih dekat dengan ha, accurate answer. Ah, ha, Kat situ kita consider, kita comparing. Ah, ha, Kat situ. Okay. Lepas ni mungkin akan lagi faham bila kita ada banyak-banyak projek nanti lepas ni kita ada involve project one project tu, okay kamu akan nampak dekat mana guna-gunanya untuk tahu research problem, objective dan teknik apa yang kena guna, okay. Then this is the description of uh, primary database variable. Okay, this is variable description and this is but uh, kita kena tahu kita punya variable type tu macam mana dekat dalam kita punya uh, apa? Contohnya ada data Excel tu kan okey ini ialah metric ini ialah non metric kita tengok macam mana we have to know our data macam mana kita nak sebab we want to know the further step or the next step then in multivariate analysis okey for the checkpoint mula-mula kita kena tahu what is multivariate analysis okey yang hari ni yang kita belajar ni lah okey why we use multivariate analysis kenapa kita nak guna multivariate analysis okey And yang ketiga, why is knowledge of measurement skill important in using multivariate analysis? Ha, measurement skill ni kenapa dia berguna, dia penting. What basic issue need to examine when using multivariate analysis? And then describe the process of applying multivariate analysis. Okay, dekat situ, untuk menjawab-jawab benda ni semua kan, saya dah letak kat situ. Ada empat contoh kat sini. Contohnya, uh, study and example on multivariate data analysis Kamu boleh tengok kat sini The First ni ialah apa? Uh, daripada website ni Example of multivariate analysis on market research company central at New York Kat situ dia dah ada tak? What is multivariate analysis ini dia punya penerangan dan dekat sini dia guna tiga contoh. Dia guna multiple regression, tengok eh macam mana apa benda yang dia guna. Kenapa dia guna multiple regression dekat situ? Sebab dia nak fokus uh, fokus something ni. Okey, then dia guna cojoint analysis. Then the third one is discrete choice modeling. Ha uh, dekat situ tadi kan uh, saya tak terangkan setiap setiap satu method yang ada kita ambil beberapa je tadi yang kita buat penerangan kan penerangan tu pun tak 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 jelas sangat tapi yang ni eh, dia on that dia problem dia dia guna this three example of multivariate analysis technique which is multiple regression covariance analysis and discrete choice modeling and another example yang saya letak kat situ oh, yang ni ah 11 multivariate analysis technique key tool Okay, kat situ pun boleh baca juga kat sini In your marketing ha, Kita guna multivariate analysis kat situ Dia gunalah, dia guna Okay, situation pertama, situation kedua, situation yang ketiga dia apa dia Kenapa dia guna multivariate analysis ni boleh baca. And this is the overview and initial step. Mula-mula dia kena tahu. Kita kena tahu apa. Our data quality. Then for the technique pula kat sini. Multiple regression analysis. Logistic regression tu apa. Discriminant analysis. Manova. Dia terangkan dekat sini. Seterusnya. Ha, conclusion lah. Kat sini dia just penerangan je. Tapi ada satu tu. Saya rasa macam sebab dia okay which material analysis to choose ha yang ni dekat sini okay dekat sini kalau kita ada data kita jenis yang quantitative variable only ah ha, kat situ tool yang kita guna ialah PCA Okey, inilah remark dia. What is PCA? Kita boleh baca baliklah kat sini. What is PCA tu? Ha, kat sini. Penerangan dia. Tapi nanti kita akan belajar pasal PCA ni. Okay, tapi kalau nak tahu, nak tengok, boleh tengok dulu. Sebab ini ialah overview baru. Okay, then. Yang mana satu? Kalau contohnya exploratory, quantitative, variable only pun kita guna juga factor analysis. Boleh juga. Okay, then kalau kita ada proximity metric, boleh guna multi-dimensional scaling or principal coordinate analysis. Okay, then ini ialah uh, dua table pun kita boleh guna correspondent analysis kat situ. The, the tool that we can use. Okay, kat sini. Ada kat sini. And this is dia punya data description. Ya, yes, saya? Maksudnya daripada jenis data tu kita boleh tentukan lah tool apa yang uh -huh. kita nak guna. Uh, -huh, betul, betul. Uh, -huh. Oh, tak semua, okay. tak semualah sesuai. Tak, tak semua sesuai. Betul. Okay, okay. Betul tu Afika. Macam kalau nanti kan bila kita kan kalau macam uh, apa ya saya nak kita relate kan. ah ha, macam ni. Contoh eh. Dia punya analogi ni macam ni. Kalau contoh kita dah tahu dah. Kita-kita kita ni nak masuk hutan kita akan lalu sungai contohnya kan ha, yang mudah kan tapi kita ada variety of kenderaan yang kita boleh guna betul tak okey kita tak boleh ambil yang paling mahal contohnya kita nak ambil contohnya bukan paling mahal lah maksudnya contohnya kita ambil Lamborghini tapi kita tahu kita kita even though is paling mahal tapi kita tahu dia tak sesuai untuk kita cross sungai betul tak So maybe we can go for hmm. high lab macam tu. Macam tu lah how, how we know that our aim macam mana, data kita macam mana then method apa yang boleh guna. Macam tu lah. Bila kita belajar machine learning pun macam tu nanti. Kita ada beberapa kalau kita belajar optimization pun kita ada GA lagi. Kita ada apa? Genetic algorithm lagi kita ada contohnya N colony ke macam tu kan. Tapi tak semua method ni uh, sesuai untuk kita punya case kita punya case tau problem kita kita kena tu sebab kita kena pandai ataupun kita cari dulu Literature-nya Kalau kadang, kadang kita tak tahu, kita takkan kita nak nak cuba setiap satu kan, betul tak? Itu sebab kalau kita dalam research, kita kena ada chapter tu tu, literature review tu. Contohnya kita ada data, contohnya kita ada data alumni. Okey, kita tengok dekat paper-paper yang ada dekat internet, kalau data alumni selalunya dia buat analisis tu guna apa? Ha, macam itulah kita kena tahu. Yang yang kita tengok data-data uh, apa previous work. Ha, daripada situ kita boleh conclude kan, okay alumni ni dia ada berapa yang kita punya data tu kita ada berapa berapa kolom apa attribute kat situ. Orang tu dia attribute dia macam mana. Lepas tu, tapi orang tu dia guna apa. Okay research ni satu. Okay research yang kedua. Okay attribute dia ada berapa. Mungkin berbeza dengan keadaan kita tapi kita boleh suitkan nanti. Okay orang tu guna apa mungkin ada similarity between one to another research macam tu itu sebab kita kena buat literature review tu sebab kita nak tahu which method yang kita nak fokus the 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 shortest way without kita kalau tidak kita kena decide seorang-seorang kita takkan proses tu lambat kan betul tak kalau kita ada satu maksudnya kita dah tahu dah kita ada data data alumni Okay, kita tengoklah uh, previous work alumni punya graduate employability uh, punya research, paper-paper dia. Dia orang guna analisis apa? Uh, macam tu. Salah so, macam tu. Kita akan ada literature review dulu untuk kita identify method apa yang kita nak buat. Macam tu lah juga yang ni. Tapi uh, method kalau statistical method dia macam ni lah. Inilah semua-semua yang kita kalau dia melibatkan multivariate analysis. Okay, inilah contoh-contoh teknik yang ada. Uh, kalau on statistical lah macam tu. Faham, faham. Ah, ha, macam tu lah. Kalau kita hmm tak kalau macam saya pun macam hari tu bila kita buat macam saya kita tak tahu kita nak consider apa, memang kena tengok orang buat, orang guna apa. So that's the shortest way. So orang dah buat, kita gunalah kajian dia, dapatan dia dan kita cuba. Mungkin kita nak cuba tu kita buat beberapa kita tengok possibility yang okay orang ni guna teknik ni okay ada dua tiga teknik yang mungkin yang kita boleh cuba instead of kita cuba satu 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 setiap teknik yang ada kan betul tak tapi kesesuaian tu cuba satu rupanya tak boleh guna cuba satu cuba tak boleh guna that's the longest path lah kan macam tu kan kita nak the shortest path ialah kita ambil benchmark sebelum ni orang guna apa ha, that's the literature part kat situ okay Data type pun kalau kat situ kita dah tahu dah. Okay, kita ada alumni. So, kita dah fokus dah kat situ. Tengok research on alumni je data. Okay, contohnya macam lah nanti bila kita buat projek nanti. Okay. Seterusnya, ialah, ya. Ini saya rasa baru ni Pfizer case study leveraging multivariate analysis for initial diagnosis. Okay, yang ni pun dia guna multivariate analysis. Dia ada data, lepas tu dia guna multivariate. Kat situ kamu boleh tengok. Dia ada first case study, second case study, dia guna ah, multivariate. Okay, tu principal uh, ah, nampak kat sini. Tu principal component partial model was fitted. Okay. Kat situ daripada data yang ada, okay, actionable information mungkin dia action apa yang dia kena ambil. Ah, uh, macam tu. Kita kena then, then this is the case study number two. Okay, historical data for preliminary diagnosis of raw material properties and process parameter with severity of current sticking issue in tablet compression stage. Okay, yang ni lah dia punya case study. Scope and disease description and outcome dia apa nanti. Okay, and this is actionable information in based on case study lah. Kat sini kita nak tengok dekat mana yang diguna multiple analysis tu. And this is the final remark dia macam mana. Tapi kalau kita tengok dekat Google Scholar, mungkin kan dia lagi banyak lah. Kita tengok kalau kat sini kan kita ada Google Scholar. Hmm. Okay. kalau kat sini Sebenarnya kat sini kita buat multiple analysis. Kita nak tahu dekat mana kan techniques uh, for water resource resource management nampak tak dia guna untuk water resource management tu uh, apa uh, multiple apa analysis apa multivariate multivariate Okay, for educational and psychological research kat situ. Dia guna multivariate analysis lah. Okay, kalau kat sini kan. Contohnya tadi graduate and Okay, impact of extra curriculum ha. kita, kita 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 tadi kan saya ada terangkan kita dah tahu dah outcome kita contohnya outcome dia nak tahu impact kepada participation in extra curriculum kepada graduate and probability. Maksudnya orang yang terlibat dekat banyak ke curriculum dekat universiti ni adakah dia memberi impact untuk dia dapat kerja nanti. Ha macam tu. Tapi kita yang tu kita punya objektif. objektif tu kita dah tahu dah. Kat situ, the prediction kita punya Benda yang kita nak dapat daripada Kajian tu, ha, macam tu, nanti bila Buat projek 1, contohnya Kita ada data pasal Alumni, okay kita nak tahu Impact of uh, Ni dekat dalam uh, peluang pekerjaan Contohnya kan, uh, yang mana Yang paling Kursus uh, mana yang paling orang nak ha, Macam tu right. Objektif tu kita dah ada ha, Macam tu lah, lebih kurang tu kalau dapat data tu lah. Okay. Tapi kalau ikutkan, kalau kita ada image ke, kalau macam saya, image kita tak ada macam data yang macam, yelah macam kalau graduate ni kita dah tahu dah apa dia punya objektif. Tapi kalau image kita dah tahu, contohnya kita ada data image, kita nak cluster. Ha, macam tadi tu kan cluster, kita nak tahu dekat mana uh, terletaknya contohnya uh region of interest kalau kita ada satu image image contohnya kita ada satu image kan kita ada satu image okay, kita ada orang orang tu kita nak tahu dekat mana muka dia ha kat kat mana yang ada muka dia macam tu dekat data ni mungkin ada something on features dekat sini yang melambangkan itu ialah muka orang ha kat situ Baksudy kita nak guna cluster lah kita nak cluster which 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 one is ROI kita tu dekat mana ha kat situ dia ada cluster tapi it, it can be a statistical analytic juga sebab kita guna pixel value pixel value yang dekat ada dekat image tu ha itu salah satu contoh even though kita tak nampak benda tu macam mana image nak relate dengan analytic punya ni kan sebab image ni boleh juga sebab dia guna pixel pixel value tu is number Selalu kita akan dapat probability value daripada setiap pisau-pisau tu Apa yang kita boleh katakan kawasan tu ialah kawasan apa macam tu Okay boleh guna juga untuk image Okay Sebanyak now dah bercakap dah <laughs> Okay tak di sini Kita dah habis dah ni So far okay doktor ha, Okay kan ini sebab dia overview je uh, kat mana kita nak guna statistik ni, kat mana analitiknya, kat situ kan. Okey, nanti kita break eh. Kita break, uh, kita jumpa balik pukul jam saya ni sana. Kita jumpa balik pukul apa? Nak break berapa lama ni? Sebab lepas ni kita nak masuk R. Kita jumpa balik pukul 4 boleh? Lama sangat ke? Boleh lah uh, Boleh Boleh eh Kita jumpa balik pukul empat Untuk masuk kepada Kita Tapi sebenarnya yang kita belajar R ni Kita tak Kita tak terangkan um, Multivariate tu sendiri Sebab kita tak ada data lagi kan Apa semua Tapi macam mana kita nak read file Macam mana kita nak clean the data Semua tu kita masuk sekejap lagi eh kalau kita ada data macam ni kita nak masukkan ha dia tak adalah bersangkutan dengan multivariate ni yeah. but if we have data how can we read read a uh, data and how we can uh apa uh clean the data Okay mula-mula saya nak mula-mula kejap ya, kejap sebelum terlupa dekat yulen tu uh, a yulen Rasa tu. Ni dekat Yulan ni. Nampak kan? Hmm, ada R material. R material kat situ download dulu eh. Masa break ni. Download R semua dah ada eh. Dah, dah, dah install. Dah. Dah. Ah, ha, okay. Kita buat exercise uh, R material tu yang kat sini. Nanti download eh. Dia daripada uh, saya punya dropbox tu. Download tahu. Okay. So kita rehat. Sampai pukul 4 eh.